Ee atye ka ngiyo acholi waiwu dong odwogo en ba moto i komwu waiwu oa ka lega dwogo obedo mot en waiwu oa ka lega aa ka lega dwogo neno tye abino ka motowu dong mere dong wor wor kenyo ento bene pe wor tutwal ento tye adwogo ki Lwongo ni lutino anyira acholi ni amito miniwu pwony moni manok nok ba wun wuco maber ee co dong kwo ba obedo ca me rii dong wai dong wiye tye balo abala obedo cani ee en odwogo ki ka lega ocito olego maber bene piwu wun ma wucito ka lega lutino anyira acholi myero wumak lega ba wuleg lega wuleg wa pi won ogengi weng wek won ogengi onyom woo kac kac ee lutino anyira acholi kinyomogi anyoma an tye abino amiyowu pwony moni manok an awacciwu ni an wiya bitiko bino ki gar me tekwaro itwu pe abiweko ngo pe abiweko wun ata wun lutino anyira acholi ma mega ni moto i komwu amotowu weng acholi bene weng kaka acholi weng amotowu ya eni man pi lutino anyira acholi ma pe ngeyo tekwaro acholi ni an awaco iwu ni wun wubedo ka timo deyo deyo gi ki nga nga gi ni an awaco iwu ni an bene cawa mukene ka dako amyero kwon nongo kwon tye malyet an dok kono dok gin amwodo deyo mogo lirap an kong amyero kwon ba amyero kwon malyet ci awok kenyo ki mono gen kenyo ci awaco dong en odeyo moni mudoyo ni curia ni an kong dong anyutti ni an dong ngo amwodo deyo lirap ento kwon bel tye koba tye pe amyero kwon bel amyero en ata ni anyogi ni anyogi bene oyang tye do ee odeyone bene tye pien anyogi ni gin mo marac pe iye nongo kirego arega gin gine itye kwanyo odeyone kit en odeyone ni in iketo i akwaya an awacciwu ni ngo iketo i akwaya kit en ci dong ka in iketo odeyoni i akwaya kit eni imiyo ki lutino wa ikwanyo odeyo kuca Ango ki latin latin bene kong dong omwodo deyo adada an aye woi bene cawa mukene omyero gin odeyo woi bene mwodo odeyo rap rap ineno an awaco ni wun kong wutye ka cito kong okwe an pe alwongo nying gin mo pa ngat mo ba awaco ni lutino anyira acholi gudok i kit me odeyo macalo kit ma wan moni ma wutye ka mwodo deyo obed ca omyero kwon malyet Modo deyo rap rap nya en pe romo kuro ki itingo deyo imiya icing atin ape itingo deyo imiya icing atin kono ni nga ki nga ngo wek latin omod deyo en odeyo en yam mugati gi ka ocito ka okwe oduro ka anga i kom lutino pe oye ca mukene kono ikwanyo deyo ki ma nongo wuketo i akwaya ineno tic akwaya bene. Tic akwaya eno myero tye anyira cwiny wun mono wutye neno aa wai wai tye tic abawa ko pe wuneno laka tye awuci wi pud wai laka bene tye luweng maber abedo en ki odeyo odeyo abedo ka mwodo ne ni rap rap odeyo odeyo mo ata tin pe amyeno bel tin amyeno en onyogi wa anyogi bene odeyone tye ineno modo odeyone omwodo. Pe tye ogang ni ee kono tye ka mito ngo kono tye ka mito ngo ngo mo pe miyo latin omwod odeyo en aye cam acholi otero gang cito camo lelemogi weng yat olelemogi kono ocukogi i dye lum ka anga man aye yang dong kilwongo kolita tenone bene kono kilwongo ni ngo ki leb munu ya par en pud dong okwalo dong owaco an wa wai wi bene pe okwalo ee nongo in icamone Iwinyo maber ma konyo pe. Ineno? Man an tye anyutiwu nga? Anyutiwu akwaya eno. Akwaya ma waiwu tye ka mwodo ki odeyo ni rab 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 rab. Eni ni odeyo. Eh? Imwodo odeyo ni rab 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 wa in bene imwodo imiyo bene ki latin mwodo. Aneno tye anyira cwiny. Miyo odeyo i cing lutino. Hmm? Pe neko lajayi ki kenyo ladunga wa omi cinge wek en obang. Eh? Kwo maber. Man wun lutino dong lutino kwoto li oyungo ayunga mwaka abic ba. Nongo okwoto ineno wa i mwaka miya acel. Odi dano tugi gik wu lok eno nio.